Nalukay pa lang nga ilukat matawon no na irutan. Baka tay parbangon ka kakaasik kay nga mangikid-kid man nga tay medyo narigat ti bumangonan no kastoy nga maika 5, maika 6 nga parbangon bumasit inton dandani agsubli dagitay nakapuot kasi ti kuana dagiti Misa Aguinaldo nya. Good morning. Nay na alerto daw. Sino ti mabuteng kada kayo ti alalya? Ay. Sino ti mabuteng ti alalya? Awan? Uy, taon nyo takaabayaw. Wah! Kunahanan. Wah! Kunahanan dito. Diya kamo no isuti kalakaan nga pagdisiplina dagiti na taengan di ayan mi di ubing kami pay. Sa naabotak pay laeng ti awan ti kuryente na. Sa laeng nagadda ti kuryente iji ayan may nakadanon 1981 grade 1 nak idi. Sumangpet ti silaw. Keburroong ka anya naganan daytoy ni burroong ti silaw mi idi daytoy gas nga daytoy quotigen nga ikam ti pabilo na saka kuan diya gas diya ti silaw mi pala idi nasipnget isu nga nagbabasa kam pala idi nangisit ti agong nangruna ti ikabil mo damanong ko idi kada daytoy haan nga gas crudo ti crudo kadigad na kasjay kati kalakaan ga puta awan pala masilsila o mo ti street light. Ti kalakaan nga pangdisiplina dagiti nataengan kanyami idi bubuongan da kami na sumapngitan agawid kayon. La dapat di diyan daytoy ubing ka agsulpa-sulpeng ka daytoy bilit nga bittagaw kunana di to iyawi itaray na kay dayta no ti rabi no di kay pela umapon kunada umapon agawid. Tano nagalas sa isa nagpatit di Santa Lucia ta mangagmin automatic nga agawid kan tanuaan adda sanop nga agururay no nya pela ti ubraom ti ruar kasjay. So nga bubuongan da kami ada diya bilit jay bittag ano naguni bittagawon ay dakesen day jay ti ammumi ti bittagaw ti ammok ti bittagaw idi agala ti ubing ti sumot ti imbilbi imulmula da jay panunot mi wen tano day ti maladaw kang mapanmangruot di taltalon marabi iyang ka inton agaw awid ka makaangot kami diya ayan ti taltalon di taltalon adayo aja tay balbalay makaangot kami ti agat agdengdengdeng agdindinengdeng ke jak amo ano nya daya kunada ka agluto dagiti ansisit kunada kasano nga takadakkel ti bangad damot piman kas jak amo agluto ti ansisit kunada iso kano kasjay darsinyo ti agawid daya darsinyo ti agawid kunada bubuongan da kami sano daytay nagado ti lugar di ayan mi nga pakakitaan ti alalya di ayan ti kapilya ti kamanggaan tata adda kano talaga di adda padi nga pugot kunada awan ulo na nga nakamangisit nga padi nga kasano nga rod pan nakakita na kanyam day tangal alyan no awan ulo na nga rod. Iso nga agtartaray kami no ay hangka tumaltalyaw no talaga mukit kita no lumabas kaya po nakakidum kan ang magmag na. Di pangbubuteng da tapno madisiplina anti ubing imbubuteng da mula kada kami naggapo ka ko majibantay agyalis ti baka wano na pan nang ruot adda manggadjay nga dadakkel upat apoon nga nagdadakkel amang mangga. Talaga nga iya mo ano confirm nga adda ka pred nga agkoy-koy-akoy. Magtabtaba ako nga nagdakkelan. Di ka paspasan di numnum mo ta ijay mo garud sirok na ti pagnaam nga agawid isa sa apo nagbutang dagayet istorya dagiti lalaki adda kano pay agtayab nga buttato. Amoyo ti buttato. Umpay amoyo mga umpay ganas mo agis istorya di ka pay maawatan mo dati ibagbagak mo ta. Gibot ta to kala daytay apoy nga aglagto ka dagtayab. In English, fireball. Ngyak nagkapoy. Jaggat amo English na. Fireball ang ata. Kadda kano jay kwa, adda di jay ijay mong o jay enti kapilya kamanggaan, adda kano agtayab nga kaslakawitan, agin inot ngo nagkano dagi jay apoy na inton makadaanon jay enti bubon, sisim ko nami jay enti bubon nga han nga matatyanan, ijay ti ado ti aggigyan na. Ado mangyaw awan. Adda mapan makiminatay. Adda silaw nga surusurutan da agrekrikos da mo di may sakin handa makapanaw gapo da botta to nga kunada botta basta ya kamo na nya pangawag yo basta da kami botta to. No fireball ko nayo makaammo kay idtan. Iso nga ado ti buteng da. Uro di sangot ti balay.
Adda dakkel nga akasya, adda kungkong na, adda abot na jiting nga, jay nagsangaan na adda abot. Ketirabi isi kung istorya da giti agtotokar iya ta agrorondal ya da jay paraangan mi adda kan agsilaw la jay. Adda kan mangyaw awan ija iso nga angkay mapan di tayo ti akasya lo kita inyo ya mo no agra pa talapayag yun ay tininikas la angkay nga umisbis budta ta di mo no makaisbo ka ti kasya ka agbubukol to da kita ti lapayag mo kada injak mo. Kagapo ta butang daday jay na emula mo di panunot me. Kasla nagriga mga ikatan oray lakay no bakit kan? Kananom mo ta daytoy ti akasya daytoy ti balay mi ti ayan ti store la ang ayan mi kantina ko nami tianggi kantina ko na kantin. Ijay ti balay ni Apo Pitang may nga store di ayan mi di ubingak. Isu ti balay na. Diyak amo mo day di inang ko no anya mo ubing pay may iditi ko nakam adakab-kabaw na rinabiila kang agpagatang ti bitsinan. Dila ka gumatang ti nagadukuman. Sanan tula malagip na agluto ti rabi kamang gumatang ti bitsin. Kamalabsam di akasya. Awam mo silaw, awam mo street light. Anyang aruti pa aramidam dayta. Kamang gumatang ti, nga ading ko. Siyempre babatit na mo. Ni Manang, ay hang ko mo maibaon ni Manang ko. Ta natorturay mo ngam siya. Lain kan. Bilang tula ka gumatang gamin ti aldawon. No, apay man no nalawag awan. Di da pa'y gumatang inton nasip ngeten. Ketila makitkitam ka di jay rampara ni Apong Pitang, rampara di balayo. Lumabas ka di ayan ti akasya. Kumpormi makitam ijay white lady, bot tatuon no, kapre. Ay sus apo nya nga tati. Madjak. Naingkan. Amoy ti pamay anday di amang ko, di amo nang alalaan na sirib na mat. Laingkan takit kitaeng ka. Kadi pa ila sumurot, duakam ko mga mapan gumatang, isumot lang urayan na kaya nga kitkitaan. Kitkitaan ka. Agpay mapanak ngam kita-kitaan, ano kitkitaan nak ni amang ko. Tanang nakitkitaan na kaya mapan, adamot nga agpay so kumit kita. Nakagatang kan ninto pa ila Apong Pitang mo, siyempre nakapsot mo ti matana, di na pa ila makita mo no dakkel nga nikil mo no binting di pagsuplina, ay kaad-ad nga rabiin ton. Into no agawid kan awan ni amang mo nga maipaser mo tara. Nanyala unay deta nga al-alya nga nakabukbot ang adda pay gayam uray gayam bakbaketan katakrot pay la al-alya. Dandani matayon ka kabuteng na pay la al-alya ay Dios ko pakawana. Kasi na po Diyos awam meten nga madalaeng mo no daduma do dati lumabas ko mo diyan ti kampusan to ko sumgar to dot mo. Apo Dios ko dadtadaan. So nga naggapo kami ije bantay idi nasaya at nadda kuribot nga nakaawit hanyo mo man ti kuribotan. Napiya aja kuribot tan to maan na kadyan alyak at least adda je kuribot nga ure gutad-gutad na je kuribot ta ibatamon ngam no awan nga di no tapugutan da pinidot nakarupo ka lumabas ka diyan ti manggata rupo kunana ay apo agtaraya ka. Deja inya ti power na deja ti bileg na. No apay nga ni amang ko kunana naglaing mat ingkan takit kita engka. Mapukaw amin nga buteng. Ngamin amok nga dani amang ko nga mangkit kita kanya. Ngam no awan ay ore ka awan agbit-bit sen. Pagan ano mo ti mapan no awan. DJ ti ibagbaga na ditoy nga no adda mangkit kita dijay. Tigabin topic tayo tatta maika manutatan maika 5. 1 2 3 4 maika 5 nga di topic ko tayo ti siyam nya ti sinodo. Ti mo nang dublian tayo man tanyo malipatan. Ti sinodo panagdalyasat isa journey aga kadwa tayo nga agdalyasat. Ti umuna imbaga tayo ti kadwa ti panagdalyasat sino dagiti kadwa. Maikadwa panagdengeg listening. Masapol nga mangeg dagiti kakabsat nang rona dagiti na panglaw. Maikalo panagsao panang ibuksil. Ibuksilan tayo no anya ti mapaspasama kanya ti rumbeng nga aramiden. Maikapat panagrambak. Di kalman panagrambak. Tatta ti ibagbaga na ditoy maikalima kadwa a responsable aganong iti misyon. Dijay kadwa. Isu nga ni amang ko urehan nga umay no mapanak taamok nga adda mangkit kita kaya na nga saon kasla adda kadwak. Mapaturedanak ta adda kadwak.
Ti kinasinudo nga agpaay ti mission ti iglesia, nakaayaban dagiti amin kaming na tapno makipasit da responsable nga agmisyon nga kadwa ko na dayjay. Tumalyaw ka jili ko dayjay ni ngato. Kita nyo dayjay. Oy tumalyaw ko nak dayjay ni. Hindi dapat patyan. Makita yun dayjay logo ti 500 years. Nya. Logo ti 500 years. Dadta nakalogo. At dadwa nga anghel iti abay na. Jak amo no intentional wenno saan ngem haamot ta idi maplano dayto nga simbaan awan malagip mi nga ikabil dita ketikunak napintas ano adda logo ti 500 years of Christianity in the Philippines tapno maipalagip no sinnon to ti makaammo dayta nga istorya makita danto dayto nga simbaan na aramid iti tawen iti 500 years ti Kristyanismo ditoy Pilipinas. Iso nga dayto nga simbaan na aramid limagasot atawen kalpasan ti panaka iyag ito iti Kristyanismo. Kay di na ikabil di logo kunamo day di pimusaya ni Mang Conrado di jay ng design daytoy. Ikantayo ti anghel. Nakita niyo mata ni. No kitaem di meaning na dadta. Apay nga nagtalinaed ti 500 years ti Kristyanismo ditoy Pilipinas. Dito'y laengan a parokya tayo niya. Ti original nga simbaan dadta. Ayan ti elementarya. Diyak amo nuclear dayta dagana daytan. Dadta ti simbaan nagubat na was out dadta pay lati bricks na. Ito ti ili idi. Idi na nawara dayta nga simbaanen nagsasangput dagiti sabali nga denominasyonan. Ngem nagbiag dayto nga parokya. Uray minority dito yung Sibilya ti Katoliko nagbiag. So ti pampanunutek, siguro, dadtaan tinarabay mo't ati anghel ti Apo. 500 years nga nairuruman ti simbaan, nagkamali, naikibsong, nagbalay nagkamali, naikibsong, nagbalay ti simbaan, nga maapay nga aging katapta si bibiyag, dahito yung Kristyanismo tayo. Dadta ni, tartarabayon siguro ti anghel. Adda kadwa na nga mangkit kita. Nya? Kitkitaan na tayo. Isang mingmingan dahi ta dakkel ti kaipapanan na. Iti 500 years, han na nga binaybayan dahi ti nga simbaan. Han na nga binaybayan. Han na mabalin nga ming nga baybayan ni Apo Isos. Han na gamin nga mabalin nga baybayan ata bagina tayo nga rod. Da tayo ti bagina. Katattakitaan tayo dahi ti ibagbaga na responsable nga kadwa nga agmisyon. Kano kitaan tayo, adda di pagsasaong ako na iti Ingles, nga if you have the right man, half work is done. Yeah? No adda us-usto nga taom, no adda matalek mo nga taom, kasla kagudwa di trabaho, nalpas mon. Ngam no di taom nga mismo iso problemam, ay talaga, uray kumpanya, uray no enyaman nga pagtrabahuan, no di mismo nga taom, iso ti problemam. Han ang agbalay gid nga business, han ang agbalay gid kumpanya, the same day ti simbaan tayo, haan ang agbalay gi. Tano dayti simbaan tayo, hindi ko na tayo, no adda matalek mo nga tao mo, napintasen. Iso nga ko na tayo, saan ka ibagak, nanipod imayak ditoy. Naparaburan tayo, tinaduma-duma at talento. Adda nalaing nga agkanta, iburay mo. Adda nalaing nga agdalos, agdikorar, iburay mo. Adda nalaing nga agrepair titugtugaw, itulong mo. Adda nalaing nga agluto no adda okasyon, itulong mo ta panaglutom. Adda nalaing nga agplan sa tilinen, agurnos ti mausar ti simbaan, ituloy mo. Pagtitipunan tayo dagiti talento nga naited kada tayo, iso dahito ti us-usto nga parokya. Tanoan niya, ginaited kanyam karesponsable ka nga mangitulong, dahito ti agbyag nga parokya. Taawan mama ay na, uray adda laing mo, no spectator ka laeng, awan. Haanan nga maibagay tatta dito'y simbaan tayo dagiti tradisyonal nga Katoliko. Anya dito'y tradisyonal nga Katoliko.
Apan makimisa itid na mo daton na apan agkomunyon, agawid awan bibibiyang na di kaaruba na, awan bibibiyang na di parokya na, awanen ti kasyahan nga maibagay tattaday jaya. Dagitay laeng mapanlaeng iji kasla ATM laeng di simbaan nga pangkala dumawat ti tulong ni Apo Dios, naawat mo imanaw kan. Haan. Masapol nga alwadan protektaran sa luwadan ti simbaan, makipaset ka, taad na misyon mo. Haan nga daytay awan bibibiyang mo. Into ka na da okasyon kas lakal kalaingan nga si kaamin ti makaammo ko, di ka pay imay nakimiting, di ka pay imay timulong, di ka pay nagikwa, buybuya ka laeng. Agmarmarites ka laeng. Agkitkita ka lang no inya ti madida, inya intulong mo, basically awan. Sa bagay intulong mo kadita kinachismosa mabalin mo tapno pag-aapaom dagiti kaarrobam. Haanan iso nga kunada responsable akadwa. Agkakadwa tay amin awan ti mangibaga nga oray padi nga isuna amin. Siyak ti agdesign, siyak ti agmisa, siyak ti agkanta, siyak ti magiganti kwarta, siyak ti ay awanen Bagi mo na ta simbaan nga padi, hamo nga mabalin. Iso nga awan tradisyonal a Katoliko awanen nga maibagay yung tatta, dayti agbuybuya laeng nga haan nga makipaset. Obsolete nga Katoliko dayta. Idi pay laeng nga panawon dayta, tatta ti ibagbaga na daytoy, iti panagmisyon tayo, ti panagdalyasat tayo dito nga biyag makipaset, makitinulong, naduma-duma asagot. Haan nga mabalin nga, awan ti may sa dito nga amuna amin nga banag iti may sa parokya. Ada nalaing nga agtimpla ti ikan nga tilawon, pangbisita ang nagsaya, ada nalaing nga umuling agpalangpang, ajak kaya data umuli, uray nga agkikinnamat tayo, basta andak papaulyon. Talaga nga takrutak nga umuli. I-appresyarin tayo dagi jay sa gagaysa nga talento, iso nga nga agbalin responsable nga pumarokya. Responsable, uri di ka aruba. Nga mabaling nga, agrigrigat di ka aruba mo, matayan, awan pagbiagnan, tumayab di balaynan, kagaputan na pinpintas ta balay mo, awan bibibiyang mo, hey, goodbye and good luck, in kajilangitan ko na mga rod. Haanen, nga maibagay tatan, iso dito ko na responsable, makipaset, kadwa iti panagmisyon. Anya ti ibagbaga na nga adda kanya tayo kakabsat. Iti daytoy nga panagmisyon tayo. Ado ada kitay maikursong, ado ada kitay maagbasol, ado ti manag. Ngem ituloy tayo daytoy nga addang, ituloy tayo daytoy nga panagmisyon, panakipaset. Adda nga ituloy tayo. Awan danagen tayo. Taapayang dayjay umuna adda ti anghel na. Ti anghel nagbilag ditoy, nagsao. Kunana kini Apo Santa Maria ni Maria. Nya naganan sa linungan na kanto, agsikog kanto, ipas ngay mo to timay sa lalaki. How can this be? Since I do not know aman, kunana naman. Kasano nga maaramid da ito, ikaawam mati, nakaidid da ka umuboy pa rin ko. Although na itulagan kin ni Jose, nga may asawa, laklakay ni Jose, na itulagan, kasano nga naaramid, awam mati nakakaidak. Aramid ti Espiritu Santo hanggang agdanag. Adtuyak ko na adtuyak nga di ti Apo. Matungpal kanyak akas, insaom. Iso nga ti anghel, kas kunata yon 500 years na ti Kristyanismo, imay ditoy, haan nga natibag, dimmakkel ki di, nagbaling ka nga iso ti majority, taapaya, salsalinungan ti anghel. Maikadwa ay aywanan ti anghel. Maikadwa ti Espiritu Santo, anya danagen tayo. Anya ti kabuteng tayo kumati pa nagdalyasat tayo dito'y lubong. Ammo tayo nga adda ti Espiritu Santo. Datayo nga rod ti templo ti Espiritu Santo. Ti bagina datayo na simbaan ni Kristo ti ulo datayo ti bagina. Templo na tayo ti Espiritu Santo. Alangan nga panawan na tayo. Addaman ups and downs ti simbaan tayo. Panagpangato, panagpababana, ado ti nagkamali, ngem haan nga matibag, ngamin na ipatader garod ti rabaw ti bato. Kuna ni Apo Jesus kin ni Simon Pedro, and above this rock I will build my church. Kuna na ipatader iti natibker a bato. Kaslamot adi jay klasik nga istorya nga ulit-ulitek nga kasla milagro nga napasamak.
Milagro nga talaga. Idi umayak ito, mayasay nak ito, may kukinita, dahil didaan nga simbaan, nagparinto mga klaeng. Ngay nakita tayo mati kumbento tayo, nagparinto mga klaeng. Anya timbagak, Apo Jesus, simbaan mo dayta, makaamukan. Apo Santa Maria, nagan mo dayta, ay wanam. Ngamin hantay nga mabuteng kaslaki ni tatang ko, hantay nga agbuteng nga umaddang, ngamin ammo tayo nga addamang kita kada tayo. Hantay mabuteng nga umaddang, mangituloy ti agbiag nga siraragsak nga agramrambak, ngamin ammo tayo nga adda ni Apo Jesus, adda ti Espiritu na nga mangkit-kita kada tayo, mangay-aywan kanya tayo. Namin ano ko mga narpuog dayto yan. Uray mo ti basic ti inaldaw nga panagbiag tayo. Dahiti gundaway nga kasla awan namnamam, awan mamati kanyam, napukaw mo amin nga talek mo iti bagim, ituloy mo na ti addang, laglagi pa mahamulip-lipatan, adda mangkit-kita kanyam. Dahiti gundaway nga dahita pamilyam ka talaga awan namnaman na nga agbuo, nagulon, nariribukan, marigatanen, agtalek kaking kuana, ammom nga adda mangkit-kita, naturod kalat nga umaddang. Kada iti gundaway nga kaslako na tayo nga walang-wala na. Dati hopeless tayon. Nga ado dagiti pakarigatan tayo kasla maupupay awan meaning, awan ka ipapanan dagiti aramiden tayo. Uray pay ka adda kwartam, uray ka adda sanikwam, uray ka no adda balay mo anapintas, adda lugan mo, nangatot position mo. No dumteng dayta gundaway nga kasla awan ka ipapanan ti biag mo. Ituloy mo laeng ti umaddang. Taamom nga adda mangkit-kita king ka. Ngam no taga-igid ti highway ka, hangka umad-addang at madungpar ka no si kikidam ka niya. Siya atem Kada iti ibagbaga na, iti responsable nga kadwa tayo, wan mabalin tayo agtitinulong, agtitinarabay tayo. Ngam ti adda nga mangtulong tapno agbalin tayo a responsable, laglagipan tayo nga ti kadwa tayo nga adda iso ti espiritu na ni Apo Jesus hanatay baybayan. Ni Apo Santa Maria hanatay nga panawan. Iso nga ituloy tayo latta no man pay adu dagiti karit ti biag, adu dagiti panubok ti biag, hantay madanagan, adda mangkit-kita kada tayo, mangpatpatibker. Adda ammo tayo nga mangsup-suporta kanya tayo. Ngano kamutin na tayo manday nga kapre, no padi nga awanti ko ana, amuna nga umay na tayo isalakan, jak amo ati pamayan ni amang ko no pidutin nak day nga kapre, dugsulen na siguro Kasi mat ngam natalek di jari na, kasi kanya tayo. Uray no umay ti kalaban, kabusor, umay na tayo alilawan, agtalek tayo lataking kuha na nga adda nga mga aywan kanya tayo. Iso nga kuna tayo, hindi na minsan panagrambak tinasantuan amisa kunana. Kapangalaan tayo nga rod kini Apo Isus ti konkreto. Iso garod tinasantuan amisa. Ito garod na santuan amisa ti pangalaan tayo ti pigsa tayo. Ito garod na santuan amisa ti pangalaan tayo ti kapya ti panunot. Nga tumurod nga agmisyon. Tumurod nga mangituloy nga agbiag a responsable. Haantay laeng nga kararagan ti Espiritu Santo nga umay, dadtuyen mismo tinasanton a misa nga iso ti mangpatpatibker kada tayo. Ala ituloy tayo ti umaddang, hantayo madanagan. Ituloy tayo ti agbiag nga siraragsak, sirarambak, hantayo madanagan. Ituloy tayo laeng ti agayat, ituloy tayo ti agserbi, ituloy tayo nga titipunan dagiti sagot nga inted na kada tayo. Awan dua-dua makapudno tayo. Ngamin ammo tayo adda mangay aywan kada tayo.